We've heard about the use of data at the local level to influence your practice in and your behavior as a family physician with your patients, taking into account the knowledge that's been gained globally in terms of the impact of the factors that influence non-communicable diseases. The impact of global warming and climate change on individual patients who see you, who you see and try and help, is an example of how the global environment influences your patients and what they're going to be coming to you with their practice, with their problems. In Canada right now, and in particular the province where I come from, we have a significant problem with wildfires. Every summer, we have areas which have significant amount of fires which burn for even up to months. In remote areas, those fires are very difficult to put out. They put a lot of carbon dioxide and other chemicals into the air. So what's happening is we're getting into a cycle where climate change is leading to more climate change through the effects of those wildfires. So I think I've learned a lot so far. I don't know that you're going to learn a lot from me other than to hear more of what you've heard this afternoon already, but I'll do my best. So when I was preparing for this presentation, I came across this quote about the healthcare system in Thailand is nearing collapse. Today I went on a visit to a number of clinics, and I can quite honestly say it doesn't look like it's collapsing to me. It looks like it's actually going pretty well in many areas. But everywhere in the world we are seeing healthcare systems that are struggling to meet the needs of patients due to a number of factors, but often about the economic impact of the dramatic changes within the healthcare system in the world. You know, AI is a great solution for certain things, but it's not cheap. A lot of the technologies we use are not easily accessible, and they are not cheap. So as family doctors, we have a huge network of other resources that we can rely on, that we come together, and Thailand has played a very strong role in WONCA, the World Organization of Family Physicians, over the years, having had the Secretariat hosted here in Bangkok for until quite recently. And the World Organization of Family Doctors has declared that the World Family Doctor Day for 2026 is going to be called Compassionate Care in a Digital World. So we heard a lot so far today already about the digital world. We've heard about the potential impact of that on helping us create better care for our patients. But now we're in a situation where we may be moving away and creating a bigger gap between our patients' needs and what we're providing. So this is from the New England Journal of Medicine last week. A very interesting article or podcast. I suggest if you have the access, it's worth reading. But I want to highlight the point about the vast values gap between patients and the healthcare system. And this, once again, talks about the global situation of healthcare and what we should be doing at our own level as providers for our patients. Recently, in work that I've done in Canada with First Nations, who are the indigenous peoples of Canada, one of the things that I learned in doing a 5-year project with them, ultimately the most important thing I learned was that nothing should be done about us without us. So it's local. It's about your patients. It's what you do for your patients. And that drives so much of what I do now. As a clinician, having learned that, is about what do my patients want and need from me. And how do I understand that? I understand that through the relationship that I have with my patients. So what is the difference between primary care? The centers I went to today were called primary care centers. I didn't see them being called family medicine centers very much. But this is a family medicine conference, and I think there's a difference between primary care
and family medicine. And the difference to me is not just that family physicians can also work in hospitals, which are secondary care, but it's also because of the fundamental core value of family medicine to me is relationship. It's the relationship that we have as clinicians, as providers, with our patients at an individual level. And that is a value that I think is unique to family medicine, and one which we carry forward as we provide care. Now, in the US, there was a visionary physician. So in family medicine, we've got our visionaries. We've got, in Canada, Dr. Ian McWhinney was the one who described the relationship, the core relationship with patients. We've also got Barbara Starfield from the US, who was the mother of primary care. But then along came Donald Berwick, who developed this thing called the Institute for Healthcare Improvement. Started off with 3 aims: population health, experience of care, and reducing costs. Those were the first 3. And then that was about 15 years ago. And over the years, these have been expanded to the quintuple aim. So now we've got 5 aims in terms of the healthcare system that we've built on the work of Donald Berwick. And this is just a model to bear in mind when you provide care. And it's something that we can actually take into the exam room ourselves with learning health systems. In other words, what can I learn from my practice with my patients today? And in a formal way, that means using the data that's in our electronic medical records and then exploiting that to actually take that data into action. But it can also be as simple as at the end of every day when you go home, what did I learn today from my patients and what might I do differently from what I did today? And that's a learning health system, but at a very different level. So, that's from the US. The UK recently had a really interesting report that I found and have looked at in the context of Canada. It was the next steps for integrating primary care, the Fuller-Stockdale report. And these are sort of the 3 key roles of effective primary care system. Timely access, so that your patients can see you when they need you. Big problem in Canada right now. Acute care services, patients can't get in to see their doctors today or tomorrow or even the next day. So this is our urgent health needs, but not emergencies, not the kind of thing you have to go to a hospital emergency for, but things that your family doctor can look after. The whole idea of delivering personalized care, but in a team-based way, because there aren't enough family doctors around for every individual to see only family doctors. So we need to work together in teams. We need to work with our colleagues in interdisciplinary teams and build a team that can relate to that patient's needs to look after those NCDs, those chronic conditions. And of course, we need to do preventative care. But one of the questions that's now being asked is, does the family doctor need to do all of these things? Or should we leave preventative care to other people? Should we have nurses who are trained in providing counseling and preventative care and leave that to them? Because does this really need a qualified family doctor to do that work? To work in teams, we need to think about the funding system of family physicians. So there's supposed to be an animation not working, that's fine. In Canada and the US, most family doctors are paid on what's called a fee-for-service system. You get paid when you see a patient for that particular visit. If you don't see the patient, you don't get paid. If your nurse sees the patient and you don't see the patient, they don't get paid. So that fee-for-service system, which sounds really nice, I'm going to get paid for everything I do, doesn't work when you work in teams. And so the system that you've got here is, in my view, a better one. The information exchange is another challenge that we face in Canada, and when we wrote about this, we looked at it from the Canadian perspective, and it goes back to what was discussed earlier around the learning health system and those
parts where information is available and how we put it together in a model that allows us to learn from that information. And these points around are all, they're universal. Wherever you go, there are issues around who owns the data, and how do we get the data from point A to point B in a way that recognizes privacy. In Canada, it's particularly important in terms of Indigenous peoples who have been exploited for generations. And they now want to own their own data and not have it shared broadly without their permission. So there are nuances to this depending on where you are and where your practice is. So, measurement, if you want to bring about change, you need to measure things in data, but you also need the training of those who can understand the data, use the data, support others to use the data in a positive way. So there's lots of opportunities of things to ensure that in our educational systems, we ensure that people can access the data and use it appropriately. Something that's happened over a number of years, and many of you will have heard of the QOF, the Quality Outcomes Framework from the UK, which was the first, I think, internationally known attempt to provide extra funding for improvement, quality improvement funding. The papers that I've chosen to just highlight here indicate some of the failures of the QOF. And once again, it's a global perspective because a couple of the papers here are from Portugal, where they found a much better way of funding quality improvement because the UK system was shown not to work particularly well. And my own experience in Canada of that was very similar. So, is family medicine relevant to the health of the population and the people you visit? The evidence is overwhelming. I haven't presented any of that evidence today because I believe that you probably have seen this. Any good healthcare system is based in a strong primary care system, and a primary care system is based on the good practice of family medicine. The challenge is ensuring equitable population-based quality care globally. And that is based on, in every country or even every area of a country, it varies as to how we address this. So this, once again, is being local, thinking about what are the challenges for equitable care in our community. Solutions are local, and they reside with each of you in your practices. What you do with your practices is the answer to how we address those challenges. So I thank you. I think I've given you nothing new to hear, but maybe given you a different understanding for how this all fits together. Thank you. Okay, Alan, thank you very much. I think ครับก็ขอบคุณท่านวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับทั้ง3ท่านเนี่ยรักษาเวลาดีมากนะครับแล้วก็เนี่ยคือปิดจบได้ก่อนเวลาในเวลาเป็นวินาทีเลยนะครับอะไรพวกนี้นะครับก็ดีมากเลยจริงๆเป็นเซสชั่นสุดท้ายแล้วก็เราก็อยากจะเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับแพทย์วิทยาศาสตร์ครอบครัวบ้างเพื่อให้เห็นทั้ง Impact ความเกี่ยวข้องกับของงานของเราในระดับต่างๆแล้วก็ Issue ที่มันอาจอยู่นอกเหนือจากตัวเราไปนะครับก็อยากได้คำถามช่วงนี้เรามีเวลาสักประมาณ10นาทีเราเก็บเวลาไว้ประมาณ10นาทีเพื่อเป็นเวลาของการแลกเปลี่ยนกันก็อยากได้คำถามจากฟลอร์ครับถามวิทยากรท่านไหนก็ได้แล้วก็เป็นได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษครับมีท่านใดมีคำถามไหมครับอาจจะต้องนิดคนช่วยเซอร์คูลเลตไมค์นิดนึงนะครับมีไหมครับสัก 2-3 คำถามครับมีไหมครับคำถามภาษาไทยถามวิทยากรท่านที่1ท่านที่2ท่านที่3ก็ได้นะครับแต่ไม่ต้องถามในส่วนโมเดเลเตอร์นะครับครับจันต่ายนะครับเชิญครับครับก็อาจจะเป็นคำถามที่ถามไปแล้วเนี่ยคงอาจจะไม่เชิญมาอีกเลยก็ได้นะคะคือการจัดประชุมแบบนี้เนี่ยทำลาย environment ไหมคะครับได้ครับค่ะเพราะว่ามีอาหารเหลือเต็มไปหมดเราทุกคนต้องบินมาตั้งไกลใช้พลังงานกี่แคลอรี่เยอะมากอ่ะ
เราคอนซูมเวลาคอนซูมน้ำไฟทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทำลายโลกบ้างหรือเปล่าคะขอบคุณค่ะ อ่ะให้อาจารย์ทนช่วยตอบแล้วกันนะครับ ผมตอบในฐานะผู้ไม่มี COI อาจารย์ผมไม่ได้อยู่ราชวิทยาลัยอาจารย์ อันที่หนึ่งก็คือถ้าเรามองในแง่ของตัวที่น่าจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดเราใช้คอนเซปต์ของคาร์บอนฟุตปรินท์แล้วกันเนาะทีนี้ตัวที่น่าจะเปลืองสุดก็คือตอนนี้ครับถ้าพูดถึงงานประชุมเนี่ย ก็คือคาร์บอนฟุตปรินท์ที่เกิดจากการบินครับอาจารย์เพราะว่าการบินเนี่ยตัวบินแต่ละครั้งเนี่ยมันเท่ากับตัวการโปรดิวพลาสติกประมาณครึ่งตันนะต่อ1 คนนะเพราะว่าถ้าเราคูณทั้งหมดในงานประชุมนี้ก็ตามนะครับอาจารย์ก็อันนี้เป็นแค่เมเจอร์คาร์บอนฟุตปรินท์ที่ไม่รวมกับตัวอื่นๆที่ถ้าเราเซฟได้เช่นตัวบางอย่างที่ควรจะเป็นรีไซเคิลหรือ reuse อะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะเซฟได้อีกอะไรเงี้ยอาจารย์จริงๆก็หลายๆที่ตอนนี้ก็จริงๆก็โชคดีว่าในของโควิดบางทีเขาก็allowให้มันเป็นไฮบริดอะไรเงี้ยครับเช่นหลังๆของสมาคมขายสมาคมตัวเองนะสมาคมออกเมดก็allowให้เป็นไฮบริดได้เช่นสปีกเกอร์ถ้าจะพูดซูมพูดอะไรเงี้ยก็ยังเป็นออปชันหนึ่งอะไรเงี้ยครับตอนหลังๆเราก็เลยเป็นอย่างนี้ฮะแต่จริงๆก็มีอีกอย่างคือทุกคนค่อนข้างยุ่งมากแล้วก็ ถ้าจะให้มารวมกันแบบสมาคมแบบของอาจารย์ที่ค่อนข้างใหญ่ที่มีใจครับบางทีสมาคมออกเมดใจน้อยกว่าจ้ะ แล้วก็เลยแบบเปลี่ยนเป็นไฮบริดด้วยครับก็ขอบคุณสำหรับคำถามอาจารย์ตอบอ้อมๆแล้วกันนะฮะ ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีคนคันปากครับอยากคุยอลันอยากตอบครับอลันอยากตอบครับโอเคอลัน Okay. Thank you. Really good question and good comment. Much appreciated. So, you will all remember 4 years ago, during COVID, we couldn't go anywhere. We were stuck in our homes. We didn't travel. Conferences were all held virtually. And we learned to use Zoom and we learned to use other tools to do things virtually. And then, as we got out of that, people who organize conferences, and I've just stepped down as president of a group that organizes a conference like this. And the question we kept on asking is, how can we get people to travel by plane from so far? And the impact of that on the environment, and of course the food and the air conditioning and all the other things, but just the very fact that we fly to meetings, whereas we could, in terms of the content, we could do most of that at home, online, through Zoom. And as we explored with our members and with the people who were there, we understood very clearly that there's value in coming together as human beings. We are social beings. We need to meet with each other. We need to talk. We need to share. Breaking food is the traditional eating together has a value. And it doesn't have to be too much food or it doesn't have to be fancy food, but there's a value for us as humans in getting together and sharing time together. So unfortunately, this is one of the dilemmas that we face as we go into everything that we do. There's a matter of setting priorities, and I think that was one of the things in the presentation about priority setting. And I think that we probably need to have less conferences and have less food, but we do need to come together. ครับขอบคุณมากครับครับไม่เป็นไรครับพิธีกรยืนกดดันได้นะครับแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าผมมีเวลาเหลืออีก5 นาทีนะมีเวลาอีก1 ถึง 2คำถามครับโอเคครับมีคำถามไหมครับเชิญเลยครับโอเค จริงๆผมมี โอ้ย เสริม มี นิดนึง โอเคครับได้ จริงๆตัวที่อาจจะตอนนี้น่ากลัวกว่าเรื่องของการจัดคอนเฟอเรนซ์คือการใช้ AI อาจารย์การถาม generative AI 1 คำเนี่ยเท่ากับใช้น้ำไปทั้งหมด2 ลิตรอันนี้น่ากลัวสุดในตอนนี้แล้วก็ตอนนี้คอสเนี่ยเป็น hidden cost ที่บริษัท AI มักจะยังไม่ได้คิดเนี่ยก็อันนี้เป็นอันหนึ่งที่จริงๆก็เสริมอลันนะครับจริงๆบางทีการใช้ generative AI ถามใครฮะมันนั่งคุยกันดีกว่า โอเคขอบคุณครับคำถามต่อไปจาก Young Family Doctor นะครับผมเชื่อมั่นว่าคำถามจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ผมก็ไม่ต้องแปลครับเชิญเลยครับ Exactly. I have one question about the measurements that you mentioned, Dr. Alan, because in Thai setting, we have the KPI that come from up-down policy. We can't select KPI just like in the COF in the UK, and so we got struggle and stressful with achieve the KPI. Do you have any suggestion to us to deal with that?
comfortably and it might be smoothly within the stressful situation. So thank you for the difficult question. I, in my work now, spend a lot of time working with the people above us who make decisions, government, healthcare systems, and I get very frustrated because the people who make the decisions don't often understand the realities of our lives. But that's why we come together, again, as a group, and the value of sharing ideas and learning from each other and coming together around advocacy groups. When I give lectures to medical students, one of the things that I say to them is, you are a very privileged few. You are the smartest kids who get into medical school to study. Now we're going to train you with expertise. And then you're going to go out into practice and you're going to earn a lot of money. Now in Canada, in Thailand, you may not earn quite so much money as in Canada, but you have a privileged place in society. People respect you because you are a physician, because you have training, and because you have knowledge. And so one of your duties, and I believe this is a duty for all of us as family physicians, is to be advocates for what we believe to be right for our values. So if the KPIs that we are assigned aren't the right ones, we have to work together as a group to change them. And I think I understood the question correctly around the KPIs. Is they aren't necessarily the best KPIs for us, is that correct? So how do we do that? We work with the organizations that we're part of, and we advocate for change. KPIs are often developed based on what's measurable, not what's important. So we need to tell them what's important. And then we have to help them understand how to measure that. So there's steps that we can take. Let's understand what's important to us, and then let's work out ways. And, looking at the people on the podium here, very smart people. We can work with them to understand how best to make those changes. ขอบคุณดร.รันมากนะครับแต่ว่าที่สมาร์ทไม่ใช่แค่บนเวทีนะครับทุกคนอยู่ข้างล่างเวทีทุกคนก็ล้วนแต่สมาร์ททั้งนั้นนะครับผมคิดว่ามีเวลาอีกสักคำถามหนึ่งครับมีไหมครับ1 2 3ถ้าไม่มีผมถามเองนะครับโอเคครับถามอาจารย์อาร์มบ้างดีกว่าครับเมื่อกี้อาจารย์อาร์มโพสต์ตั้ง3อันนะครับตั้งแต่ globalization เนี่ย globalization localization เนี่ยเราต้องทำทั้ง3อย่างเลยไหมหรือว่าเราไม่ทำเลยสักอย่างได้ไหมนะครับถามอาจารย์อาร์มครับ มองอาจารย์ธรรมสิทธิ์ด้วยอาจารย์ธรรมสิทธิ์อยากตอบผมไม่แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วมันทำอันใดอันหนึ่งมันก็ทำทุกอันนะครับโดยปริยายไหมครับอาจารย์ไม่มีอะไรที่เราทำใน practice เราที่ไม่ถูกกำหนดโดยบริบทของประเทศและไม่มีอะไรที่ประเทศกำลังคุยถึงที่ไม่ถูกบริบทโดยโลกาภิวัตน์ที่กำลังจะเกิดมันก็เหมือน biopsychosocial ของเราใช่ไหมครับอาจารย์มันก็ไม่มี individual ถ้าไม่มี family มี community อยู่แล้วผมคิดว่าโดยหลักการเราทำทั้งหมดแอบตอบคำถามเรื่องของ KPI ของน้องเพราะว่าจริงๆมันเกี่ยวกับโครงการผมโดยตรงจริงเวลาเราถามเวลาเราทำงานกับพื้นที่เนี่ยเราไม่ได้บอกว่าต้องวางไม่ต้องมอง KPI แต่ประเด็นของ learning health คือจะถามว่าแล้วตกลงข้อมูลอะไรที่อาจารย์ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยจะช่วยในการคืนให้อาจารย์ไปทาร์เก็ตหรือดูแลคนไข้ในสิ่งที่อาจารย์คิดว่าสำคัญได้แล้วหากมีข้อมูลอะไรที่เราจำเป็นต้องเก็บเพิ่มเราจะสื่อแต่อาจารย์ต้องอยากใช้จริงๆนะอาจารย์นึกออกไหมไม่งั้นเป็นปัญหาของเราคือว่าข้อมูลมันโอเวอร์โหลดมากเลยทุกวันนี้จริงๆแล้ว KPI มีแค่2ประเด็นอาจารย์คือ outcome กับ process ถูกไหมครับจริงๆอาจารย์ดูดีๆนะว่าอาจารย์จะแตกกี่แปลว่าเราอะไรเราทำเราใช้ประโยชน์จากข้อมูล outcome ที่เรามีกับ process ที่เรามียังไม่ดีพอสำหรับผมนะผมคิดว่ามันแต่ว่าในการทำเนี่ยคราวนี้ต้องใช้ใจและใช้พื้นที่เต็มที่แล้วพื้นที่จะรู้ดีว่าคนไข้ที่ยัง uncontrol รายชื่อเนี่ยทำยังไงถึงจะ control อันนี้ไม่มีใครบอกได้นอกจากทีม FAMED และทีมปฐมภูมิแต่อาจารย์ต้องเริ่มต้นแค่ตอนนี้ว่าใน KPI ที่บอก uncontrol เนี่ยถ้าในหลักการของ learning health คือสามารถจะคืนข้อมูลให้อาจารย์ได้ด้วยถูกไหม
และอาจารย์จะมีกลไกในการเรียนรู้และพัฒนาพื้นที่ภายใต้สิ่งเนี้ยในบรรยากาศและความรู้ของศาสตร์แฟมเมดยังไงนี่ผมแถมอะไรกันคือเราก็ไม่ได้มอง KPI ถูกไหมครับแต่ผมคิดว่ามันคือเรื่องเดียวกันครับขอบคุณครับ ได้ครับก็ขอบคุณวิทยากรทั้ง3ท่านวันนี้ก็ได้เปิดโลกของผมด้วย แล้วก็ผมคิดว่าของทุกคนก็จะเห็นด้วยว่าบทบาทนะครับของแพทย์วิทยาศาสตร์ครอบครัวนะครับจริงๆตัวเรามีความสำคัญกับในระบบบริการสุขภาพ แล้วก็เราทำได้สโคปเนี่ยที่อาจจะที่มากไปกว่าในแค่ชุมชนของเราประเทศของเรา แล้วก็โลกของเราเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วก็ขอปิดเซสชันนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับค่ะขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรทั้ง 4 ท่านด้วยนะคะ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับsession closing plenary นะครับจาก Global Relevance of Family Medicine Local Roots and Global Reach นะครับ